ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯗꯨ ꯆꯐꯨ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯈꯨꯔꯨ ꯈꯨꯠꯇ ꯀꯨꯟ ꯆꯤꯡꯎ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯊꯧꯅꯤꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯃꯩ ꯏꯁꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛꯀꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯃꯨꯄꯣꯡ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯕꯨꯁꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯨꯝꯃꯝꯅꯤꯜ ꯃꯤꯅꯥꯏꯕ ꯀꯧꯕꯅꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯆꯤꯡꯎ ꯅꯪꯅ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯕꯤꯕꯗꯒꯤ ꯆꯐꯨ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯅꯄꯥꯔꯤ ꯅꯃꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯏꯐ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯦꯟꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥꯜꯗꯒꯤꯅꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯏꯕꯨꯙꯧ꯫ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯡ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯣꯟꯖꯩ꯫ ꯑꯣ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯂꯦꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯔꯛꯇ ꯄꯣꯞ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯑꯃ ꯆꯐꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯞꯂꯗꯅ ꯑꯩꯒ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯣꯏ ꯐꯩ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯑꯔꯣꯟꯕꯁꯦ ꯈꯪꯗꯗꯤ ꯈꯪꯂꯒꯦꯗꯣ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯦꯟꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯟ ꯄꯤꯛꯄꯤ ꯂꯩꯁꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ 10 ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯇꯨꯝ ꯈꯨꯟꯇꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯗꯤ ꯀꯣꯛꯀ ꯃꯣꯟꯒ ꯇꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯁꯥꯡꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯤꯠꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯡꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯡ ꯃꯔꯧ ꯆꯥꯎꯕꯤꯗꯨ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕꯒ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯐꯝꯃꯦꯟ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯍꯤꯡ ꯏꯆꯤꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯥꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯥꯕꯨꯡ ꯁꯥꯕꯨꯡ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯏꯊꯤꯜ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯏꯊꯤꯜ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯎꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯊꯧꯅꯤꯈꯤꯕ ꯆꯐꯨ ꯑꯍꯤꯡꯕꯗꯨ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯡꯅ ꯑꯣ ꯋꯥꯅ ꯊꯤꯔꯨꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯆꯐꯨ ꯑꯍꯤꯡꯕꯁꯤꯗꯤ ꯈꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯦꯡꯂꯕꯗꯇ ꯆꯔꯥꯡ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡꯅꯕꯁꯦ ꯀꯣꯛꯂꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯥꯡ ꯆꯃꯥꯡ ꯐꯤꯃꯥꯡ ꯅꯜꯂꯕ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯆꯐꯨꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯊꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯃꯤꯅ ꯐꯨꯕꯒꯤ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯄꯗꯧꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯗꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯡ ꯇꯥꯡ ꯆꯤꯛꯄꯗꯧꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯌꯣ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯩꯅꯥꯗꯨ ꯈꯥꯡꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯋꯥꯕꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯅꯤꯡꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯈꯠꯄꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯪꯂꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯤꯕꯒ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯄꯨꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯕꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯑꯒ ꯇꯨꯝꯊꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯝꯊꯧ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯂꯩꯍꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯊꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯁꯣꯛꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯪꯊꯕꯒꯨꯝ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ? ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯀꯛꯂꯥ ꯑꯃ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯔꯣꯟ ꯅꯥꯏꯕ ꯇꯥꯕꯨꯒꯨꯝ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯊꯨꯞꯄꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯆꯔꯩꯐꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯊꯕꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯣꯝꯕꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯥꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯦꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯇꯝꯃꯤ꯫ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯁꯥꯡ ꯑꯋꯥꯏ ꯑꯈꯨꯝ ꯇꯧꯅꯩ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯁꯅꯥꯆꯥꯎꯕ ꯄꯪꯕꯗꯤ ꯃꯥꯜꯂꯒ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯦ ꯆꯐꯨꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ? ꯄꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯩꯗꯧꯅ ꯁꯥꯏ꯫ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯈꯪꯂꯔꯣꯏ ꯃꯗꯨꯗꯤ꯫ ꯏꯆꯦꯗꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕꯤꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯎꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯅꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯕꯅ ꯐꯩ꯫ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯆꯦ ꯑꯔꯨꯕꯤꯗ ꯁꯦꯟ ꯍꯨꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯁꯤ꯫ ꯏꯆꯦ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯈꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯣ ꯏꯆꯦꯇꯅꯤ ꯈꯟꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯨꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯁꯦꯟ ꯍꯨꯟꯕ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯉꯝꯕ 8 ꯁꯦꯟꯖꯥ ꯀꯠꯂꯒ ꯁꯦꯟꯃꯤꯠ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯩꯁꯥꯡ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯗꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯥꯡꯗꯨ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯏꯆꯦ ꯁꯦꯟꯃꯤꯠ ꯍꯨꯟꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯜꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯗ ꯇꯔꯪ ꯃꯥꯂꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯅꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩꯗꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯄꯁꯤꯗ꯫ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯏꯍꯦꯟ ꯍꯦꯟꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ
ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯍꯦꯟꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯀꯣꯛꯆꯥꯎꯕꯤ ꯀꯥꯏ ꯃꯤꯍꯨꯜꯗꯨ ꯗꯪꯗꯥ ꯗꯪꯗꯥ ꯆꯣꯡꯉꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯐꯥꯊꯔꯒ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩꯅ ꯃꯁꯦꯟ ꯃꯔꯥꯡꯉꯦ ꯏꯆꯦ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏ ꯋꯥꯗꯣ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯛꯇꯨꯝ ꯉꯥꯎꯏꯗꯣ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯍꯤ ꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯕꯦꯝꯃ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯆꯐꯨ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯅ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯇꯨꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯃꯀꯨꯅ ꯌꯥꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯣꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯅꯤꯅ ꯎꯒꯤ ꯎꯇꯣꯟꯂꯣꯝ ꯋꯥꯒꯤ ꯋꯥꯇꯣꯟꯂꯣꯝ ꯀꯥꯒꯗꯧꯔꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯀꯨꯗꯣ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯃꯗꯨꯅ ꯍꯤ ꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏ ꯃꯉꯥꯡꯗ ꯌꯥꯍꯧꯕꯤ ꯃꯥꯂꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯏꯔꯣꯏꯅꯕꯤ ꯅꯣꯡꯂꯣꯜ ꯃꯥꯄꯟ ꯐꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯣꯟ ꯇꯔꯦꯠ ꯁꯨꯞꯅ ꯁꯥꯐꯣꯡꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯕꯨ ꯄꯥꯊꯣꯏꯒꯦ ꯄꯨꯊꯣꯏꯒꯦ ꯆꯥꯛꯀꯤ ꯂꯟꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯔꯦ ꯎꯝꯁꯤꯟꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯏ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯃꯤꯍꯧꯕꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯀꯥ ꯊꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯅꯥꯎ ꯂꯩꯁꯥꯡꯁꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯗꯧꯅ ꯎꯔꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯩꯁꯥꯡꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯦꯜꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯑꯣꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯀꯨꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕꯒ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯇ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯀꯨꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯗꯣꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩꯅꯤ ꯑꯩ ꯎꯇꯣꯟꯗ ꯁꯥꯠꯄꯤ ꯂꯩꯁꯥꯡꯅꯒꯗꯤ ꯍꯦꯟꯈꯤꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯅꯤꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯇꯔꯦꯠ ꯇꯔꯥ ꯊꯣꯛꯅ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯀꯨꯁꯦ ꯂꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯏꯔꯣꯏꯅꯔꯛꯄꯗ ꯃꯔꯣꯜ ꯂꯣꯜꯂꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯊꯣꯛꯄ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯀꯨꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯅꯕꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯍꯨꯟꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯦꯜꯂꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯊꯥꯗꯠꯀꯗꯣꯏꯒꯤ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯂꯪꯂꯥꯒ ꯄꯥꯡꯀꯛ ꯑꯣꯏ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩ ꯂꯩꯁꯥꯡꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯕ ꯎꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯎꯗꯕꯒꯨꯝ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯁꯥꯡꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧꯏ ꯂꯩꯁꯥꯡꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯀꯨꯁꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗꯣ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯅꯍꯥꯜ ꯅꯣꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕꯨ ꯂꯤꯔꯛꯏ ꯂꯩꯁꯤꯔꯦꯟ ꯂꯩꯄꯨꯟꯕꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟꯅ ꯁꯥꯌꯣꯟꯕꯤ ꯍꯩ ꯆꯥꯡꯉꯩꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯄꯤ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯌꯥꯏꯔꯣꯡꯄꯣꯛ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯄ ꯂꯩꯔꯣꯡ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯃꯟ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯈꯨꯃꯟ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯊꯣꯏꯅ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯂꯩꯇꯅ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄꯕꯨ ꯈꯨꯃꯟꯗ ꯌꯥꯍꯤꯞꯄꯤ ꯑꯣꯏ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗ ꯈꯨꯃꯟ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤꯗꯣ ꯏꯃꯣꯏꯅꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯨꯃꯟꯗ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯈꯥꯕ ꯆꯦꯡꯂꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯁꯤꯡꯀꯛ ꯉꯝꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯝꯀꯦꯠꯄ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯉꯛꯆꯥꯎ ꯊꯦꯛꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯁꯥꯠꯂꯝꯗꯦ ꯑꯍꯟ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯑꯃꯇꯪ ꯄꯤꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯇꯤꯡꯀꯣꯛ ꯇꯔꯪꯂꯦꯟ ꯅꯣꯡꯗꯣꯟ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯕꯨ ꯊꯧꯅꯤꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯇꯤꯟꯊꯣꯡ ꯃꯌꯨꯡ ꯀꯨꯏꯕ ꯂꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯔꯥꯛ ꯇꯥꯏꯅꯕꯕꯨ ꯇꯧꯖꯤꯡ ꯍꯩꯔꯥꯡꯀꯠ ꯁꯤꯡꯌꯦꯟ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯌꯥꯎꯅ ꯆꯦꯡꯕꯤ ꯆꯦꯡꯕꯥ ꯍꯩꯅ ꯃꯩꯕꯤ ꯃꯩꯔꯥ ꯀꯠꯅ ꯊꯧꯅꯤꯕꯕꯨ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯅ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯃꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯦ ꯅꯥꯄꯜꯅ ꯌꯣꯡꯈꯤꯕ ꯑꯩ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯤꯌꯣꯝꯅꯨꯡꯗ ꯃꯀꯨꯝ ꯃꯊꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯂꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯒ ꯈꯠꯅꯩ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯣꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯨꯏꯔꯤꯕ ꯏꯄꯥꯔꯤ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯅ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯤꯖꯈꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯌꯣꯟꯅꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯍꯨꯠ ꯏꯔꯦꯡ ꯁꯤꯟꯒꯗꯕ ꯏꯄꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯃꯣꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯨꯏꯔꯦꯗꯣ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯥꯏꯌꯣꯟꯅꯕ ꯊꯧꯁꯤꯟꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯍꯨꯠ ꯏꯔꯦꯟ ꯀꯅꯥꯅ ꯁꯤꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯥꯡꯒꯅꯤ ꯏꯁꯥꯕꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯕꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯦꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯥꯊꯩꯔꯒ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥ ꯂꯥꯏ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯅꯥ ꯄꯪꯉꯤ
mami tangi mana mami tanglum drabadi mana ta thiram drabadi aigi ningba soina thunglamgani ngasidagi aigi sana sangai sida lai haibdo panba yaroi laimarembi du pambai leitruna hingna kapi pale mama apopina macha naitum satpi du piai nu haina koloi minglen tholi adubu miyoibagi wakhalsi angakpani pukchel pikfa chenglei ningthau minungsi khangdabadu macha nupi piai nubu ahingda mi thaduna luang lamdamgi sadu yangge narakta pamba kairena chakta mafamduda minungsi yauduna kaigi machinja oiresanu haiduna hundoklami tanglo leina thengjilaklo matamda pamba kairil kajau kayana mafamduda chakta ba horakle angang oirivi piai nudi higna tingtha nawoina sadu yangge naraktuda kapli pamba kairil kajaudu angang nawaduna kapagi makhol tavda manak tamna chensilai adubu angakpani nongdambagi nongdam khol pamba kairilduna pigliba piai nubu machinja oigadra hairaga pamba kaiduna matha nungda chena piai nubu konsinduna mamaina phaija sana kanna chetna naukon biduna purakle jingu laigi masak oiva pamba kairilduna piglibi piai nubu luang levakta ningthau punsibagi sana sangaida thambirami mijik mirau kholta drava ahingi matamduda angang nawa oirivi piai nu higna kapli luang ningthau punsivana ahing mikap thorakpa matamda yam nakna angang kapagi makholdu tavada chenthoraklaga yengluba matamdadi angang nawa apikhak ama charei fina yomduna leirami angang oirivi piai nubu nungsina luang ningthau punsivana maja sakna naukonki matamgi khonglei tung inna piai nu mapung marei farakpa matamduda khuman ningthauda thajaki khudingmangsi ibudo pakhangba madi imoinu imagi langwan langdai sanakhibagi warini haukiva wari singbulasi ngasaidagi thawai tana amaivi arubina liri adu tajai haifdani anidu wariga changlamde leisangna khali mapuroibagi matau tamduna chafudu iratwa hena ira kaira khunnawa hotnawa amaromda kwaglaina atopa akhang ahi kana no tanaraga mayai leiwa chafusi huranba mangtungi wafam dinate amaivi arubi pukchel sengi lokthop lokoi heite laigi wari likhunbu livadi taibang yumbalon chumna chatnawa lai amalei khangnawa achumba pautak pibani adubu mana makhoi aniki mafamda liri wari sina hena kalakwa apamba puknawa oiramle machin manau anidu laigi thoram loireduna mayumda halakle piklibi machanupi nungsitombibu puduna leisang wakhal nungaina iche chalukhi hairamlaga konthong wang malan khre adubu kwaklei manau nupi chetkhiwa maikaida ningdol pomni yenghawi pukningda taksi soli san mamai thekat padona thekatlaga chatkreni maya higaladana saknena tharoi ningkhabi mankhai inauni haibida hainingdrabani laiden makuma paldagi nungaigadorena pongjabagasu sariye pongu kayam kuina pongi yenge pong hawai haiduna mathek thiaga khangsoi thungduna chathokpa haiduni phai ai tumina leiroi nungaini magi chafudo aina mungani asi khaladuna khongkaptu chauna thangduna mayumlomda changki somdana numidangduda leirang mapalduda famlaga mathanta nokmi tawduna leisang wakhal tawri khara leiraga sana phige su setke moirang phi kaido inge setningbada setke iningbada inge chaningbada chage mappa kanana modole chindoino ai ina khulani nungairani khara leiraga iming sifawba onthokke ina khunbi thonke asi khaladana mathanta no e nokhai nokluraga thangnaba mikupta maithongdu langsinki kari karamba wakhalda subchinkiwa maithongno khangde leisang machinda soli akhoi che kwak leisi araiba nupidi nate angang oiringaida aingonda thaudaduna sisinakibani themnokdana magi paukhonda chatpada aigi thabakni matongna mana chawa maruna aina khunba karigumba mana handaki chafusi mitaraklabadi kamdauba mana munkrabadi aidi mangcheredana handak matangda aini ichega wata thokta sin tawrubasidi aigi asoiba oiradra leisang masado tofum khangde mana sagalai na anidu ngaksang hek ngangi paivda maihau khaisai
ipa ipuna hainava pauraudu ningsinglai. Handak matangsi chaning maladi lektuna toi haibadu taradra. Asi khaluvada awaba oi magi mache kwaklei laidi khangi. Karigumba thavak khara magi mayokta taurakadra masin mangwanda langtaknaba haibadu oire. Chakhumda ungduna lei mapuroiba changlakpaga. Leisang kaidaure tumina ungduna leiradi chak loidribo aidi tara chak lamlabane. Leisangdi ungduna leiringai magi nupa sana jawwa changlakpadu uhaudre afing fai oina khumlai. Loidaure chak ngaihak leiraga. Sana jawwana hoida ngaiba haibaduni pangkuidi kuiranu aidi tara lamlabani ko. Leisang chaktu thongbu loinaba thaurang torami. Sana jawbusu chakumdagi thokre. Som kamdauri numitchigi ahing ichi khunwa matamda kalakwa apambana mangtharava masana masabu masak khangdrana pukminava manaw magi ina marem khaktubu yaknavu oina khanduna kwaklei chafudu mulage khan hikap laikap yamna heiwa amutana rami. Amudu amaibi maktinate khara adu mahak laikingi maramda khangba nupi amani hainaba lei thandaba chafuna makol thoi mapung fadraba loksingna achumbani khanwa himai chumduna punsi kayabu panthungpham tana pugani haiduna magi arepa pandam oiribani. Amugi mafamda hawudagi loifau chafu amadi maivi aruvina hairakhiwa warisingdu amata chithadana tami. Wadu tavda amuna ai leiri imoinu haidudi lai hanubi makhwang konbi phungkada maitikdaga leibi lairembini magumbana lairen makudu sangdana leiba ngamba natte. Kayada laina amuna hairakliwa yamna irai laina leitonda thorakwa wahai amabu hekta hairakpani. Wai singsi taraga kwaglaina khali kari chinnege ichi amugi chinside imoinu lairembisibu makhwang konbi kaina haini ai chin kali harise manabu henbadong tawi. Anidu awai akhum tawnai ichi amu soidre ko nang laida hanubi haibagi horen ahing tumbadane nakhawri charamdo mechakini meloi kwaklei laina taibang migi makhawri metle haibrane khangdre ichi. Ho yare metba metaba wafam chitolgane lai khoiramnaba thabak tawge chafudo nangi khutta channaba. Hoi ichi yengoi nangna liribu waridu tabadane ai khangba ngamle. Kabui tomba haiduna ibudu pakhangba tainabada phawai bilairembi loinarakpani. Amuk phawai bilairembi lakpada imoinu langi mabema lanleima loinarakpani. Aduna phawai bilairembida tainaraga chapusi lawba yabra haidu hotnasi. Ichi mi amagi tamkhrabadubu aingonda piu haibada laiduna haijaba yagadrane. Haijeraga nijeraga yengba tabani yayagi haidudi haijadraga kamaina khangani. Ichi nang watadudi oiroida atopa lambi ama yenghausi. Yare anga wayam nganganu aina phanaba loina singani. Nachi amu aise chakpa ningolni chakpa haido phawai bilairebi imagi haurakphamni. Moirang sidi jumpala iba imai pe ma khawangni. Noi tadana aise magi mita phawai bilairebi oina ure aduna chakpa khulda lam koiba lakpada hek thengnarure. Moirang pakhanga oire masak mataunaga phajare aisu tinpha kak phaidona nang tada phaijau sida naplebani. Ichi gi wata sidi nungai bo wakhalna mang tharaga chinbanda khoithumlaba wahi ngakta kwaklei ngahak noksena ichi na sumphagi tobani. Ahing matam oirakle lai taiba hurage taiba hudringai ichi wahai ge taw haibiu ichi phawai bilairembidi imoinu imagisu langoni amuksu anisa ima lemrengi langon ngaktani. Phawai bilairembina malem nungkumlakpada khoinau mata taret ka loinarei chakpalamda khongomlakpada makhoi taret na palamba maphambu chakpalamba lairen ahongai chakpaloya lamkawido adu nongbu loidam thajidi phairelni chakpa unung lairen phawaibi phaw oina uka phanna ude yetna mauna saji oye. Lairen sajik tera upoi tera urak lamlonggai koloineye. Lairen mabu sangna tenge lairen kabi lamdam mabu pale lambal lam mabu sangna tengle lamsang khoinau mata taretna
ꯐꯧꯕꯨ ꯄꯣꯛꯑꯦ ꯐꯧꯕꯨ ꯇꯥꯎꯊꯣꯡ ꯍꯩꯕꯨ ꯄꯣꯛꯑꯦ ꯍꯩꯕꯣꯡ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯅꯨꯔꯥ ꯇꯔꯦꯠꯅ ꯐꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯌꯦ ꯆꯛꯄ ꯐꯌꯦꯡ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯏꯆꯦꯅ ꯆꯛꯄ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯐꯧꯑꯣꯏꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯊꯤꯠꯅ ꯈꯪꯕꯅ ꯏꯆꯦꯗꯤ ꯃꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯄꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯣꯡꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯡꯕꯒꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯔ ꯇꯤꯟꯈꯣꯡ ꯂꯥꯏꯈꯣꯡꯗꯣ ꯈꯪꯂꯨꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯋꯥꯅꯤ ꯏꯆꯦꯅ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯂꯤꯕꯤꯔꯦ ꯂꯥꯏ ꯇꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯧꯕꯤꯔꯣ ꯆꯐꯨꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯐꯧꯑꯣꯏꯕꯤ ꯀꯧꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯅꯕ ꯂꯥꯏ ꯀꯧꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯡꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ